Уьш бара уьш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна болуш болу сахьабаш. Радияллаху Ӏанхум. Царах цхьа дийцар вай дийцча, тахана вай хьахор ву, и тавадуӀ бохуш долчу маьӀнангахь. Оцу Далла хьастабаларехь церан долуш долу хӀума муха хилла? Делах кхерар, гӀарабовла ца лаар, Далла тӀе болх биллар, и хӀуманаш церан муха дара? Цхьа масал далор ву вайн. ТабиӀут-табиӀинаш тӀаьхьа вогӀуш, элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабаш тӀаьхьа, сахьабаш тӀаьхьа богӀучарах ву. Цхьа дика стаг, бусулбачу нехан коьрта баьчча хилла волуш волу ТӀарикъ ибн Зияд. Цхьаболчу нахана вуьйцуш хезна хир ву ТӀарикъ. РахьимахуллахӀ, цуьнан тавадуӀ муха хилла те и стаг? Цо ойла муха еш хилла те? И муха къонах вара те? Цуьнан Делах кхерар муха дара те? Цуьнан дас Зияд, ТӀарикъ, рахьимахуллахӀ, цуьнан дас Зиядца, Ӏукъбаца, элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабичуьнца иман диллинарг ву иза. И ТӀарикъ ибн Зияд жима волуш дуьйна, шен деца иман диллина, бусулба дикачу къонахех вара иза. И ТӀарикъ ибн Зияд Муса ибн Нусайр олуш волу ТӀанжехь амир волуш волчу Муса ибн Нусайрс тӀехӀоттийна вара иза шен эскаршна. Оцу ТӀарикъ ибн Зиядан хезначу хенахь бербераш олуш волу, барбар олу царах, бербераш, яъни мичара хьаэцна ду боху, варварш, европейцаш, яъни царах варварш олуш хилла, церан маттах шаьш ца кхетаде. ХӀинца йолу Тунис, Марокко, Алжир, эцу агӀо латтанаш тӀехь хилла нах бу уьш, хӀинца церан тайпанаш долуш ду, бербераш. Царах хилла и ТӀарикъ ибн Зияд, Ӏарбо ца хилла иза. Оцу берберашах волуш волу, иман диллина волуш волу ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, и муха къонах хилла? И муха стаг вара те и ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ? Ма хаза дара цуьнан ийман, ма хаза дара цуьнан Делах тешар, цуьнан тавадуӀ, цуьнан Далла хьаставалар, рахьимахуллахӀ. И барбарш хир волу ТӀарикъ ибн Зиядан хезначу хенахь, оцу шайн хӀурдах дехьа ма бевлла йолуш йолу Европа, масала, цу агӀо, Деллаца ширк деш нах бу аьлча, цига даӀват дан нах бахийта цунна лиъначу хенахь, цигахь цара керста нах, мушрикаш, насараш къобал ца дира и даӀват, тӀе ца лецира. ТӀарикъ сутур вара, цаьрга иман диллийтар тӀехь, АллахӀ дин цига дӀакхачадар тӀехь. Асхьабаш, Дела реза хила царна, 40 шарахь, 50 шарахь хьа ца яккхалуш йолу гӀа. Къустунтуния, Константинополь, хӀинца йолу Стамбул. Цуьнан гӀап хьа ца яккхалуш, сахьабаш масийтта шерашкахь дӀа хан яханчу хенахь, Муса ибн Нусайрний, ТӀарикъ ибн Зияд, радияллаху анхум, ай рахьимахумуллах, царна шинна лиънера, субхьанал малик, цу нехан ойланаш. И ТӀарикъ бин Зияд шеца 7000 къонах а эцна, цхьа дукхахберш барбераш бара царна юкъахь, иман диллина болу барбераш, цхьаболу Ӏарбой, мавраш бара царна юкъахь. 7000 къонах а эцна, и ТӀарикъ ибн Зияд вахара оцу Джабал ТӀарикъ тӀе. Оцу ТӀарикъ цӀарах ю и Джабал ТӀарикъ, то есть Гибралтар. Тахана йолуш йолу Гибралтар, Англи цхьа остров бу иза, ма бовзар. Пиренейский остров, Испани лахахь, тахана цуьнан дола деш Англи карахь болуш меттиг ю иза, Гибралтар. И Гибралтар, цунах аьлларг хӀокху ТӀарикъ ибн Зияд цӀарах ду иза. ХӀунда ТӀарикъ, Джабал ТӀарикъ, Гибралтар, иштта аьлла ду цунах. Дуьххьара ТӀарикъ ибн Зияд, радияллаху анху, рахьимахуллах, шеца 7000 къонах а эцна, цу лам тӀе воьссина оцу гу тӀе. Цунах аьлла ду цунах Джабал ТӀарикъ, Гибралтар. И ТӀарикъ ибн Зияд цига дехьаваьллачу хенахь, цуьнца 7000 къонах вара, Делан дин даржо бахана бара уьш. И АллахӀан дин даржо дӀабахана болуш болу кӀентий 7000 стаг вара уьш, цхьадолу дийцаршкахь, цо шен дехьа даьхьна долуш долу эскара ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, шен хӀурдкеманаш дагийнера аьлла а ду цхьадолу дийцаршкахь, уьш юха ца бахархьама, толам шаьш баккхалц я шаьш цигахь дӀадохкалц аьлла. Субхьанал-Малик. Оццул чӀогӀа дара церан АллахӀ цхьаъ вар даржадар. Оццул чӀогӀа дара царна ширк ца дезар. И ширк бух даккха лаьара царна. Цигахь волуш волу Лузрикъ паччахь, яъни оьрсийн маттахь Родрик олу цунах, Родрик Бурый, и паччахь вестготаш олуш болчу къоман, церан Испани тахана йолу Португали цу агӀо, паччахь вара и Лузрикъ, Ӏарбоша терахь чохь тарих, история иштта язвина, оьрсийн маттахь Родрик олу цунах. И стаг вара церан цигахь паччахь. ХӀокху ислам динан уггар воккха мостагӀа вара иза. ХӀокху ислам динан уггар воккха мостагӀа вара иза. ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, хӀара Делан дин даржадарехь оццул сутара хилла волуш волу Делан лом. Оцу ТӀарикъана лиънера и тавхьид, и Дела цхьаъ вар. Оцу Европе даг юккъахь Дела цхьаъ вайта, и хьехадайта лиънера цуьнан. Шеца 7000 къонах а эцна, ТӀарикъ ибн Зияд вахара цига. Джабал ТӀарикъехь охьа а воьссина, шен сарият яхийтира цо, яъни разведка. Цига бухахь вайн кечам бина Ӏаш эскар мел ду хьовса аьлла. Бахана хьабаьхкина болчу наха элира цаьрга, 100 000 сов вовшахкхетта рыцарь ву цигахь, яъни церан тӀемалой ву цигахь. 100 000. Субхьанал-Малик. 7000 къонахчунна цунна дӀакхаьчча, ТӀарикъ ву, бухахь хӀокхара хьоьжуш Ӏаш 100 000 рыцарь ву-кх, яъни вестготаш. Ерриге дуьххьара ТӀарикъ ибн Зияда шен эскар цига дахийтинчу хенахь, шен ха цига хьовса нах бахийтинчу хенахь, 40 000 бен вацара цигахь. Делахь 7000 тасавелча вай ларор ду, 40 000 аьлла дӀабаханера уьш, делахь дӀакхаьчча шолгӀа цо сарият яхийтича, царна гучуделира цигахь 100 000 хилар. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Оцу ша кхаччалц волчу метте дӀа а кхаьчча, ТӀарикъ ибн Зияд бӀаьрг тахсира цигахь, мича меттехь болийча дика хир дара те тӀом аьлла. Вади Лакка олуш йолчу меттехь, оцу Вади Лакке дӀавахара иза, хӀокхахь летар ду вай аьлла. ЧӀогӀа дика меттиг хаьржира ТӀарикъ шена. Вай кӀезгаллехь чӀогӀа кӀезиг ду. Хьала а гӀаьттина хутӀба дийшира цо шен эскарна, оцу 7000-на хьалха. ХӀай къонахий, хӀай Делан лоьмаш! Тахана вай даьхкина шуна кху латта тӀе. Кхеран латта оьшуш ца даьхкина вай, кхеран дешеш, кхеран меттигаш оьшуш, кхузахь даха ца даьхкина вай. Вай даьхкина, хӀай лераме нах, аьлла кхайкхам бира ТӀарикъас. ХӀай къонахий, хӀай Делан лоьмаш! АллахӀ цхьаъ вайта хӀокху латта букъа тӀехь. ХӀорш Ӏаш болчу меттехь АллахӀ кхарна дӀавовзийта. Ла илахӀа иллаллахӀ боху кхарна хӀун ду хаийта. ХӀокхеран къен нах, миска нах, тӀемадилла кийча берш, хӀокхеран хьалха бевлла болу хьаькамаш. Шайн ширкаца, боьхаллица вайна еш йолу дуьхьало сацо. ХӀокху лаьтта тӀе даьхкина шуна вай, вайна юхадахар дац шуна. Вайна юхадовла тӀехьа, букъа тӀехьа хӀорд бу шуна, хӀурдкеманаш ша дагийна шуна. Дуьхьал вайна вирзина мостагӀа ву шуна. Шу тахана юхадовлахь, хӀокху вай долуш долчу лаьтта букъа тӀехь АллахӀ цӀе йоккхур яц шуна. СубхьаналлахӀ, ма чӀогӀа дара церан, ма лакхара бара церан кхетам Дела цхьаъ вар даржадар тӀехь. И оццул чӀогӀа лаьара царна, и Дела цхьаъ варца нахе, яъни царна лууш дерг, цхьаъ веана, АллахӀ цхьаъ варе ийман чу вала лаар дара, нах байа лаарий, латта даккха лаар дацара, хиллехьара 7000 стаг эцна гӀур бацара уьш цига. Амма дӀакхаьчча шаьш бевллачу хенахь, Джабал ТӀарикъ тӀехь, оцу ТӀарикъ ибн Зиядас вовшахтоьхна долу 7000 эскар. Мархий батта чохь дара и, массо а багахь марханаш долуш бара и къонахий. Царна хьалхаваьлла Ибн Ясин Ӏелам стаг вара. ГӀайгӀане а волуш, дӀавижинера оцу буьйсанна ТӀарикъ ибн Зияд. ГӀенах дайнера цуьнан, рахьимахуллахӀ. Цуьнан гӀенах сий долу Мухьаммад вайнера, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шеца Абу Бакр, Ӏумар волуш. Я ТӀарикъ! Я ТӀарикъ, воха ма воха! ИншааллахӀ, толам АллахӀа хьуна а, хьоьца болчарна лур болуш бу хьуна, кхера ма лолахь аьлла. Оцу гӀенах самавелира ша аьлла ТӀарикъ. ТӀарикъ хьала а иккхина, и гӀан дийцира цо оцу Ӏелам стаге, цо элира: «خيرا إن شاء الله». Диканна ду хьуна иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах хьуна гинехь, и самахкича санна ду хьуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, масале дуьйцуш шайъ дац хьуна. Мархий бутт чохь уьш чучча, оцу эскаре хьакхайкхинчу хенахь, оцу мушрикаш, оцу кафирш, оцу Родрика, цо шен ладогӀа нах бахкийтинера цига, яъни саррийет яийтинера цо разведка. Еанчу хенахь, оцу сарриетана, оцу разведкана хӀорш байчи, дӀа а баьхьна церан куьцаш дийцинчу хенахь Родрикс элира: «Ӏийсаца дуй бу ша», — аьлла, яъни насара динехь ма бу уьш. «Ӏийсаца дуй ма бу ша. ТӀулайтала олуш йолчу гӀали чохь шира тептарш тӀехь шена хӀиттийна сурт ма дора. ХӀара гӀала ТӀулайтала олуш йолу гӀала йоккхур ма яц. Дуьне лоьхуш боцуш, хӀара дуьне дӀа а тесна, хӀара лаьттанаш латта лоьхуш боцуш, цхьа дика хӀума даржо баьхкинчу нахе бен яккхалур яц аьлла гӀала шайн хьалхара жайнашкахь дайнера шена, и нах бу-кх уьш», — аьлла. Я деши лоьхуш баьхкина бац уьш, я латта даккха баьхкина бац уьш, оццул кӀезгий болушехь шаьш, 7000 стаг хӀара гӀала яккха баьхкинехь ша кхоьруш ву-кх ТӀулайтала олуш йолчу гӀали чохь, Толедо аьлла шу церан основной столица хилла Толедо. Оцу ТӀулайталехь шена гина долуш долчу тептарш тӀехь бийцина болу къонахий бу моьттуш ву-кх ша уьш аьлла. И тӀом уьш чучча бахале, гӀан дайнера церан паччахьна. ГӀенах ша доккхачу пийла тӀе а хиъна маӀа лоькхуш волуш. И гӀан тида шен аьлла Ӏуьйранна цо нах хьагулбича, цуьнан наха тидира иза пил хьуна гар, слон. Иза ницкъ бу, тахана вай ду уьш 100 эзар рыцарь гӀовш тоьхна Ӏаш долу, элира мушрикаш. Цуьнан гӀан тидча. Букъ ахь лекхар, маӀа лекхар цу тӀехь, иза клич победы, яъни толаман Ӏалам ю иза, белгало ю иза, элира цара. Делахь, Лузрикъ, и Родерик, цунах там хуьлуш вацара. Цо элира: «Мухьаммадиюнаш, хьабаьхкина болуш болу бусулба нах, царах стаго тида лаьа шена иза». ТӀом болабалле хьал ду иза. Цо геланчаш бахкийтира, шайн гӀан тига стаг ваийта. ТӀарикъ ибн Зиядас Ибн Ясин вахийтинера цига. Цига ваханчу Ӏелам стага цунна гӀан тидира: «ХӀун дайна хьуна?» Цо элира: «Доккхачу пийла тӀе а хиъна маӀа лоькхуш яйна шена, шу жайнахь аша муха туьдур дара иза?» Къажа а къежна, оцу Ӏелам стага элира: «Тахана оха шу отург хилар ду-кх иза». لا حول ولا قوة إلا بالله. И хӀун кечам бу, 7000 къонахчо 100 000 стагана дуьхьал хӀоьттина де къамел ду иза? Цецваьлла Родерик элира, яъни Лузрикъ: «И хӀун къамел ду?» — аьлла. Пийла тӀе а хиъна ша вар, шаьш-м ницкъ ма тидинера, шаьш дуккха а ма ду. Цу Ӏелам стага элира: «Шаьш ницкъаций иштта лелаш ма дац, АллахӀ лелош нах ду шаьш. АллахӀ Дела цхьаъ вар, тавхьид шуна дӀадовзийта даьхкина ду тхо. Адамашца мостагӀалла лаьцний, шу латта оьшуш, меттигаш оьшуш даьхкина ма дац тхо». ТӀаккха хӀун ду шу Къуръан чохь, ахь и иштта тида бахьана аьлча, цу Ӏелам стага элира: «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟» Пийла далош баьхкинчарна АллахӀ бохуш ваӀда дира шен элчанна, ша царах динарг ца гира хьуна. «فجعلهم كعصف مأكول». Ӏийшина охьатийсина хӀума санна охьатесира ша и эскар аьлла Дала. Шена-м и хета иза, элира Ӏелам стага. ТӀаккха элира оцу Лузрикъа: «Дика ду тӀаккха. Шу Къуръан чохь пил гар-м тхо атар хилира, амма лекхарг маӀа ма яра букъ. И букъ лекхча, цунах лууш дерг массанхьа толаман локхуш ма ю букъ. И хӀун ду?» — аьлла. «Иза долуш ма ду тхан Къуръан чохь», — элира оцу Ӏелам стага. «ХӀун ду иза?» — аьлла, цецвелла иза. «إذا نقر في الناقور». Оцу зурман чу, букъа чу хӀуппа олучу дийнахь керста нахана ма чӀогӀа даздийр ду ша и де аьлла АллахӀа къематчу дийнахь. Иза тхан Къуръан чу хьахийна ма ду аьлла, и хила тем болуш ду шуна иза. Лузрикъ цецваьллера цо динчу къамелах. И Ӏелам стаг юхавеара, бусулба нах уьш летира Вади Лакка олуш йолчу меттехь. Тахана а евзаш шахьар ю и, Гвадалетта олу цара цунах, Вади Лакка. Оцу Вади Лаккехь тасабелча, бархӀ дийнахь тӀом хилира церан цигахь. Дийнахь буса леташ 3000 къонах дӀакхелхира ТӀарикъ ибн Зияд эскарх, ах герга. Муса ибн Нусайрс кхин 5000 къонах тӀеваийтира царна. 27-чу дийнахь багахь марханаш долуш, Делан лоьмаш. Уьш чу баханчу хенахь шен Ӏарш тӀехь хиъна Ӏаш волуш волу Родрик. И хьоьжуш вара тамаш беш оцу бусалбачу нехан эскаре. Геннахь цуьнан Ӏарш, трон шена яйнчу хенахь ТӀарикъ ибн Зиядас элира: «ХӀа хӀува Ӏадуввуллахь, дӀориг ву шуна и Делан мостагӀа», аьлла. Шеца 30 къонах эцна, юкъ иккхина. И дерриг а эскар хада а деш, оцу Родрикна тӀе а кхечира, и дӀаведда волуш волу, шен чӀу а тоьхна, и Родрик вевуьйш шен Ӏарш тӀехь корта баьккхира цуьнан. Аллаху акбар! Шен дерриге эскаро хадина, го бина лаьтташ волу, нацкъара лаьтташ волу Родрик шен эскар юккъахь. И дерриг эскар хада а деш, тӀе а хьаьдда ТӀарикъа, шеца 30 стаг бен воцуш. Вевуьйш и Родрик. Цуьнан гондахь болуш болу принцаш, коьрта нах эгийра цара. Эццахь Ӏадийна и эскар юха а додуш, цигахь дуьххьарлера турам баьккхира. Бусалбачу нехан байракхаш дӀатуьйхира. Ла илаха иллаллахӀ, тавхьид даржо сихо йира цара Джабал ТӀарикъехь, Гибралтар тӀехь. Цул тӀаьхьа Муса ибн Нусайр кехат хьа а кхачале сихо йинера ТӀарикъ ибн Зияд шахьарш хьаяха. Ахьмад ибн Мухьаммадул Маккаричо дийцина и, шен жайнахь тарих юьйцуш. Валлахьи, шаьш даханчу хенахь оцу Вади Лакке Ахьмад ибн Мухьаммадул Маккаричо боху, шайн дуьхьал деана долчу эскарна керста нах оцу Родрико шен гондахь болчу нахе мохь тоьхна ма-хиллера, Ӏийсас дуй бу ша. Оцу ТӀулайтӀала олучу шахьарехь ширачу тептарш тӀехь шена бийцина къонахий хӀорш бен хила йиш яцара. Кхеравелла ма вара иза. Оцу шен эскарх ваьхнехь цигара водур волуш Ӏадийна вара иза. Оццул эскар хьа а далийна, хӀинца царна хьалхара муха водур ву ша бохуш, оцу хӀумано бен латтош вацара цигахь и боху Ибн Мухьаммадул Маккаричо. АллахӀа шайна толам белира. ТӀарикъ ибн Зиядс и Родрик Лузрикъ вевуьйш, цуьнан корта а боккхуш. Цул тӀаьхьа цо сихо йира Къуртуба олуш йолу гӀала хьаяккха, хӀинца йолуш йолу Кордова ю иза Испанехь. Цул тӀаьхьа Малага олуш йолу юг Испани. Цул тӀаьхьа ТӀулайтӀала, церан столица ю иза Испани цу хенахьлера. И Толедо олуш йолу центральная Испания, и ТӀулайтӀала гӀала а хьаяьккхира ТӀарикъ ибн Зиядс. Муса ибн Нусайр хьа а кхачале. Субхьанал Малик, меттигаш хьайохуш волавелла. Цул тӀаьхьа цхьа шо, цхьана шарахь герга хьаехира цо дукха яккхий гӀаланаш, дукха яккхий гӀаппанаш. АллахӀ дин даржадарехь сутара волуш ТӀарикъ ибн Зияд. Цуьнан цӀе дӀакхачаза меттиг ца йисира хилафат чохь цхьанне юьртахь, цхьанне шахьарахь, цхьанне кӀотарахь. Масса меттехь йоккхуш яра ТӀарикъ ибн Зияд цӀе, цу шерашкахь хьал мел дина берашийн цӀе ТӀарикъ бен хезаш яцара цу агӀонехь. Субхьанал Малик. ТӀарикъ ибн Зияд ву иза. РахьимахуллахӀ. Тавхьид байракхаш Делан лаьттахь яржийна волуш ву. Цул тӀаьхьа Муса Нусайр 18 000 къонах валош шеца цунах тӀе а кхетта, Сидони, Карман, Савили, Ишбили олу цунах Ӏарбоша, Савили, Савили, эрсаша олу цунах, Сарагосси, Наварра, ерриге а гӀаланаш хьайохуш, оцу Францин бист кхаччалц дӀабахара уьш, Делан дин даржош, тахана йолуш йолу. Цига уьш дӀакхаьччу хенахь, Валидана, цу хенахь хилла волу Валид ибн Марван халифана и къамел дӀакхаьччу хенахь, уьш хӀун дан бохку аьлча, Муса ибн Нусайрца кехат дахьийтинера бусалбачу нехан халифе: «Валлахи, 50 шарахь сов вайга яккхалуш ма яц и Къустунтиния, Константинополь». Цу агӀо пенаш тӀе дахча, шена лаьа-кх, элира цо, Муса ибн Нусайрс, 80 шо герга хан йолуш волу къонах вара и цу хенахь. 80 шо герга хан йолуш вара Муса ибн Нусайр и меттигаш хьайохучу хенахь. Цо элира: «Ша гӀур ву хӀокху ТӀарикъ ибн Зияд санний, хӀокху тӀехьашхула и Франджа, и Франци, Итали, Югослави, и агӀонаш хьайохуш, тӀехьашхула царна хӀокху букъ тӀехьашхула Константинополь, Къустунтиния, Стамбул, хӀетахь хӀинца йолуш ву. И хьаяккхаза Ӏийр ма вац ша», аьлла. Субхьанал Малик. 18 000 стаг эцна дуьне даккха араваьлла волу къонах. Уьш муха нах бара? Рухбанул лайл, буса ца хиллалц Ӏибадаташ деш бара уьш. Фурсанун нахар, дийнахь Делан дин даржош, тавхьид даржош нах бара уьш. И цуьнан дагадеаний хиъначу хенахь Валида ибн Марван халифо хьакхайкхира и шиъ: «Муса ибн Нусайр, ТӀарикъ ибн Зияд сихонца хьалавола», аьлла. И кхеравеллера, и эскар цаьршимма хӀаллакдарна. И бусулба нах берриг цаьршимма бойуьйтур ма бу иштта чу хахкалахь. И тайпа ницкъ бац цигаш лело аьлла, шен ницкъ хууш, халифо и шиъ хьакхайкхинера цигара. И шиъ хьакхайкхина, Димашкъе и шиъ чу кхачале, бусулбачу халиф дӀакхелхира, рахьимахуллах. Димашкъе хьа а веана ТӀарикъ ибн Зияд, вахтафа, дӀавайра иза. Яъни, цхьанне меттехь ша ТӀарикъ ибн Зияд вуй ца дийцира цо. И дийца гӀерташ ду вай тахана, ТӀарикъ ибн Зияд тавадуӀ, цуьнан Делах кхерар, шен цӀе яккхийтарх и дар, цуьнан ният АллахӀ дуьхьа хилар. Димашкъе хьа а веана, оцу Димашкъ юххехь цхьана гӀали чохь гӀийла цхьанна дена мила ву ца хоуьйтуш, цу Димашкъехь мел долуш долу маьждигаш чохь наха масаллина валош вуьйцуш, ТӀарикъ ибн Зияд вара. Бусулбачу нехан меттанашкахь массанхьа гӀараваьлларг ТӀарикъ ибн Зияд вара, амма Димашкъе хьа а веана, ослун хилафате, бух тӀе, столице хьа а веана, ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллах, цхьана юьрта дӀа а вахана, цу юьртахь кегий бераш цӀе яьккхинарг ТӀарикъ вара, кхуьнан цӀарах техкина. Цхьана дега ша и ТӀарикъ ибн Зияд ву ца олуш. ТӀарикъ гӀар дуккха ма бу. Амма ТӀарикъ ибн Зияд цхьана юьртахь вехира иза, дечка пхьола деш, аьчка пхьола деш, цхьанне дена ша мила ву ца хоуьйтуш. ХӀара ваха а вуьйди, маьждигаш вахьа хиъча, имамо хутӀба доьшучу хенахь, ТӀарикъ ибн Зияд санна олий, масалш далош, цу юккъахь хиъна Ӏаш хилла вара ТӀарикъ. Цхьанне адаман и вехачу шахьарахь и ТӀарикъ ибн Зияд вуй ца хаьа. Я цхьанне меттаган Димашкъехь, оццул долу Делан халкъан цхьанна стагана вевзаш вацара ТӀарикъ ибн Зияд, я ша вовзийта гӀерташ вацара иза. Субхьанал Малик, ма вайх тера ца хилла и къонах. Цуьнан ният муха дара те? Цуьнан дог муха хилла те? И вуй те хӀокху аято вуьйцуш верг: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш берш. ТавадуӀ еш, Далла хьастабелла эсалнаш. Амма керста стагана дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, «أشداء على الكفار», керста нахана дуьхьал чӀогӀа вара иза. «رحماء بينهم», шайна юкъахь кӀеда-мерза волуш. АллахӀа дийцина долу сифат оцу ТӀарикъехь дарий те иза? «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш, паргӀат лелаш, Далла хьасталуш, Далла эсала волуш волчу къонахех вацара и ТӀарикъ ибн Зияд. Исс шарахь цу Димашкъ юххехь цхьана юьртахь ваха а ваьхна, мила ву ца хууш, дечка пхьола деш, хӀокхарна ор доккхуш, хӀокхарна беш лелош, дӀовчун кхин болх беш, кӀеззиг метта шена тахана мацалла дӀакъовлалла рицкъан нахана болх беш, цу юьртахь вала а велла, дӀавоьллира ТӀарикъ. Масех шо даьлча, ТӀарикъ цанний тавхьид байракхаш Европе чу яьхьна болу къонахаш лехира шайн хилла волу амир ТӀарикъ ибн Зияд. Цуьнан ларш царна баьхкинчу хенахь юьрта уьш кхечира веллачул тӀаьхьа ТӀарикъ ибн Зияд. Цара элира цу юьртара имаме: «ТӀарикъ ибн Зияд кхуза кху юьрта кхаьчча бохура-кх». Уьш дерриге а халкъ цу юьртара хьалагӀаьттина, цара лехира иза. Цара элира: «Ванах, и белхаш беш лелаш хилла ТӀарикъ-м ца вуьйцу те?» Цуьнан куьцаш дийцча, цуьнан хилла доттагӀаш хиира. Цу юьртахь ваьхнарг ТӀарикъ ибн Зияд. РахьимахуллахӀ, и вара-кх иза: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь паргӀат леллачарах. «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахана дуьхьал чӀогӀа волуш, бусалбачу нахана юкъахь къинхетаме волуш. ТӀарикъ ибн Зияд, АллахӀа къинхетам бойла хьох. Я ТӀарикъ ибн Зияд, цхьана адамна хьо мила ву ца хоуьйтуш. Цу шерашкахь, шерашкахь, шерашкахь. Цу юьртахь ваха а ваьхна, цхьана адамна ша мила ву ца дуьйцуш. АллахӀан Ӏибадат дарехь. Цу имамо тешалла дича, субхьанал малик! ХӀара дуьне дӀатесна цхьа захӀид, цхьа миска вара хӀокху юьртахь вехаш. КӀеззиг долуш долчу шайна дуккха белхаш беш. Цхьа шай шена делча, нахехь къа а хьоьгуш, кура а воцуш, оьзда а волуш, даим кху маьждиг чохь ламазаш деш, са хиллалц Ӏибадатехь воьлхуш, цхьа Ӏабид-м вара кхузахь ТӀарикъ ибн Зияд. И хиллий те аьлла, цуьнан куьцаш дийцинчу хенахь, цуьнан накъосташ хиллера, хиира иза, ТӀарикъ ибн Зияд хиллий. Иштта чекхделира ТӀарикъ ибн Зияд шен дийцар, шен дахар. Субхьанал малик! ХӀара дерриг дуьне шена хьалха кхерийна волу. Дела цхьаъ ван реза ца хилла, АллахӀан лайш ца хилла, дуьхьал бевлла болуш болу нахана дуьхьал: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьттахь атта лелаш болу Ӏибадур-Рахьманаш, 7000 стаг эцна дӀа а вахана, хӀокху дуьненна кхерам латтош йолу Европа даг юккъе чу а иккхина, АллахӀ цхьаъ вар тавхьид байракхаш дӀатоьхна хилла волу ТӀарикъ ибн Зияд, субхьанал-Малик, шерашкахь, 9-10 шарахь, юьртахь цхьанне дена мила ву ша ца хоуьйтуш, ваха а ваьхна, къа а хьоьгуш, белхаш а беш, шен 50 шо герга хан йолуш, воккха а воцуш, цу юьртахь вала а велла, дӀавоьллира ТӀарикъ ибн Зияд. И вуй те хӀокху Къуръан чохь Дала вуьйцуш верг? И дерий те цунна хилла йолуш йолу асар, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах хилла асар ярий те? И табиӀи ма вара иза? Асхьабаш тӀаьхьахӀоьттина вогӀучарах ма вара иза? ТабиӀут-табиӀинаш, баккхий кибарут-табиӀинаш гина ма вара иза? Царах асар хилла ма вара иза? Бакъ долуш ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, иштта къонах вара иза: «الذين يمشون على الأرض هونا». ХӀокху лаьтта букъа тӀехь паргӀат лелаш болчарах вара иза. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш волчарах вара иза, нахана вазвелла воцуш, кураллина воцуш. Дала къинхетам бойла-кх вай вешех, ТӀарикъ ибн Зиядах. Тахана дукха болуш болчу бусулбачу нахана хӀокху уммат хьалхара хилла волуш волу къонах и ца вевзаш хила там бу. Тахана вайна цхьа футболисташ хилча авторитеташ, вайна тахана цхьа хьаким хилча, я вай кхин верг хилча, вайна ца вевзаш стаг вац, актрисаш, актёраш, ша верриге. Амма ТӀарикъ ибн Зияд вевзий шуна, хӀай лераме бусулба вежарий? И къонах вайна мила ву хууш ца хилча, цуьнан ларх даха вайна муха хуур дара? И вац и хӀокху Къуръан чохь АллахӀа хьахийнарг: «الذين يمشون على الأرض هونا», кху лаьтта букъа тӀехь атта лелаш берш, хьастабелла болуш, Далла эсала болуш лелаш болчарах цхьаъ вара ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь дукхачу меттигашкахь бусулбачу наха вовза а вевзаш ТӀарикъ ибн Зияд аьлча, оцу Джабал ТӀарикъ, Гибралтар тахана а цуьнан цӀарах ю, Испанехь дуккха а меттигаш, латтанаш, Америкехь тахана масийттанхьа академи, университет хьайиллича керста наха а цӀе тиллина ТӀарикъ ибн Зияд аьлла. Яъни, цуьнан батӀалла, цуьнан чӀогӀалла, къонахалла, цунах цецбевлла а ца болу шаьш керста нах. Англино дӀадаханчу шарахь, 2012 годехь, оцу Гибралтарехь болчу нахана юкъадаьккхина церан франкаш, яъни церан ахча ду, ТӀарикъ ибн Зияд сурт тӀехь долуш. ХӀун хилла те? Кафирш, мушрикаш таханлерчарна ТӀарикъ къонах хета. ХӀун куьцаш хилла те цу ТӀарикъехь? Шен мостагӀаш и уважать ван. ХӀун куц хилла те мостагӀаш и ларрал оцу ТӀарикъ ибн Зиядас шега даьккхинарг? АллахӀан и чӀогӀа хьаста мел велий, Дала шен халкъаш юкъахь айбина ву иза. Хьо АллахӀ цхьаъ бен вац шеца и гӀиллакх долуш, субхьанал-Малик. Ма хаза ду-кх АллахӀан сифаташ. Хьо АллахӀа шена ваьхьа мел таьӀий шен халкъаш юкъахь хьалаойбу-кх хьо. ХӀокху дуьнен чохь адамо хьо шена хьалха ваьхьа мел таьӀий хьо ваьхьа таӀо, амма АллахӀа шена хьалха ваьхьа мел таьӀий хьо хьалатаӀуьйту. Субхьанал-Малик, ма къинхетаме ву. Баккъал хьакъикъатан, я Рабб, Ар-Рахьман ву-кх иза. АллахӀ Дала ахь мел дукха дехчий, ахь дехча хаза а хеташ хьуна луш верг ву. АллахӀ цхьаъ воцург кхин верг, ша верг ахь шега хӀума ехча хьо кӀордош ву. Хьо дукха везаш волу хьан ден-нанна кӀорда ма хьо даим еха воьлча. Хьо винчу хьайн нанна, хьо кхиийначу хьайн дена кӀорда ма хьо, хьо даим цуьнга хӀумаш еха воьлча. Амма хьо кхоьллинчу АллахӀана ахь деха мел дехий, ахь ца дехча муха ле а, хьоьгара и деза а ца дезаш, ахь мел дехий хьуна жоп луш ву-кх, субхьанал-Малик. АллахӀ цхьаъ ву-кх иза, хьо шена хьаставелча. Массанхьа хьо хьалаойбуш, хьо ша воцчунна хьаставелча, аса Делан халкъаш хьо мел охьатаӀо. Амма АллахӀа хьо шена хьалха охьатаьӀча, мел хьалаойбу стеган гӀиллакх. Хьо АллахӀ цхьаъ вар тавхьиде кхайкхича, АллахӀа оцу ширке цхьаьна, яъни иза мушрикашца цхьаьна ларам бойту оцу стеган. ХӀун хӀума ду те, хӀай лераме бусулба вежарий? ХӀун гӀиллакхаш кхачийна хилла те ТӀарикъ ибн Зияд оцу гӀиллакхе? ХӀун тавадуӀ хилла те цуьнан даг чохь? И муха ойла йолуш къонах хилла те? Вайх тера хиллий те ТӀарикъ ибн Зияд? РахьимахуллахӀ. И ТӀарикъ саннарш вай тарихехь мел дукха бу хаьий шуна? Ӏеламчу наха яздина хӀоккхул даккхий, 80, 30 мужалчу даккхий жайнеш ду. Шина-кхаа кехат тӀехь церан язаллаш.